Иртердан арбан город паза ана ипркеза аеда галешеле көрінші. Бир сөбірет өстіп шеткан улыс пик хонық шас каталан сұрынарға келпарші. Хықас шонан пухасқа жанан кейбірлік ызық орны болшы. Илбек Шиңстан 65 жылына улығылар шөбі манды өні тынтас тұрқысылған. Ана ханық шадан айланман шонны хумыртқылер улы комплекс бұтырсалар сағыз түрен. Амды ол бөгін толдырылта барыр. Тоқстырды, ичі тастыр бұбра чүнчіль. Камне обрабатывающее предприятие Саяногорска, пар ул грант ойна болган и ул тастырды тлен подурган по гранит прай пасху анын, а прай подурчи профит, о профит строительная организация ул субподрядный, но ул по прай тухсур их качил их пари, зунчу чилга крче уже. Иртырды пулғына город аймаха өнітін орын көрілік. Муниципаны пүтістарсаны хостропонады 13 тас тұрғызыл барған. Пулғынынына көдірімі 8-тан 15 тона шетірі. Оларыны Калинин облысынан Казахстанның ағылғанар, шүкі бізі ХКС жеріндегі тастар. Мрамыр шардылырды шадан айланман шажылыр саны көзділші. Хумыртқы комплекстің көрімі күнін күнге харыха көріндірі алызып отыршы. Мұндық проект пістің қазынды пазы бірде жерді жоғыл. Тадыр жерінді бастағы орын мындегі именно по тадыр қақас кейбірлік тұрғысқан ту қақасқа архитектуры возрождающая, наверное, болыр. Ну и мен сақчым, что по көбізі же воспитание молодежи. Иртағдағы хумартқа орын 8 майды байрым кейбірлі азылар.